Wigi d ixxamen n zik, ttwabnan s weẓru d wakal. Muqel acḥal taya melmi ten-bnan, meɛna mazal-iten ṭṭfen. D adfel, d ageffur, yal lxir iɛedda. Meɛna mazal ṭṭfen, jehden. Ɛla xaṭer ttwabnan s nniya, ttwabnan seg wul, ttwabnan i wakken ad zedɣen. Bnan-ten i wakken ɣas nihni mmuten, ad ten-id-leḥqen warraw-nsen. Ur bnin ara kan i yiman-nsen. Ad teẓrem at zik, ɣas akken d lweqt n lexṣaṣ, d lweqt n lmizirya, meɛna xemman ǧǧan-d later-nsen. Ad nettmuqul nekni, ma d-neǧǧ later neɣ ala. Awal ar ɣur-k. Amkan-agi, c'est une grotte. Tessaxed akka cwiṭaḥ. F akken i d-nnan imusnawen, wigad i yecfan, nnan-ak dagi yemmut yiwen umi qqaren Ḥmuc Usɛid, la famille Banuḥ. Yenna-k imi t-nɣan Iṛumyen da, yeqqim waḥed ssmana almi qrib ad t-yečč uwekkiw. Mbeɛd iɛedda-d yiwen, yessen-it neɣ amek, iɛqel-it. Ihḍer di taddart belli atan Ɛmuc Usɛid yemmut. Usant-d lxalat neɣ tilawin akken neqqar, ɛeddan neṭlent-tt. Yeɛni nettnadi nekni lɣir, d amkan, d taṣeddart, d tiɣilt, d tabriṭ, d tazemmurt, d taɛwint. Nettnadi akk ad s-nexdem ismawen. Ayen yellan, i wakken la génération à venir ad tecfu i wannect-a, belli kul amḍiq yesɛa isem. Mi ara semmayen at zik isem i tebriṭ, mačči kan akka, yesɛa lqima. Akken i s-xedmen azal wat zik, nekni daɣen ad s-nexdem azal i win-nsen. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa.